Karibu sana omwancho omorigereria nande ase entunde ende ase omoroberi bw'ekebiro ase Facebook na YouTube nkorokwa ensara Joseph Mose. Naboigo genderera gotobwatia buna Getembe TV Kisii ase emitandao ya Facebook na YouTube. Naende ekero gwaikire YouTube iga aria, rigereria chividio chiaito egekogera amang'ana naroro agogosemia, agokogokia naboigo agokomanyia. Na onye gwatonyora gose onye totonyoreti totaragenda omotimoko, Nigo twagasangire nomweshimiwa obene gose nominated MCA korwa ase ward ya Ibeno Michael Moseti oyio ore erepresentative gose ore omonyakerogo bwa baria bamenyete noborema ao ao yaani people living with disabilities kogwancha aboroke PWDs na konye ototebirie omogano oye ng'a Ere nigo aiboretwe kare buya, agakora amasomo aye, agasoa emeremo, agwo noachete gotugutera amaiso aye. Korende, no, mweshimiwa, totaragenda ase emeremo ya eri omoMCA oria obene atakeire gokora, egento keria kware gontebia behind scenes, naende kiambera ng'a negento ekiya sana. So, what is the key? The key thing is acceptance. Ogwancherana. Itaba, teba ng'a bono enyorire ase ebikoroto ebi, bibeke. Siba chikamba kabisa na otembee nazo because you live ng'a toitabeti so what? Airane? Takoirana. Keria abasongo bagoteba ng'a denial. Denial. Gotancherana. Gotancherana. Yaani nabo otabwati amaiso lakini oroche ng'a nonyabwate. Koamererania. Yes, live like you don't have. Just the way namenyete kinyabwate, nabo bono omenyete buna ntanyabwati. Nyitabete ng'a taiyo and I don't miss it Unless omonto bono angosere deliberately iga atagete gotumeka advantage ng'a monto otari korora. But if we sit in an environment that conducive where people you know we are talking jovially, tindi koinyora ng'a timbwate amaiso. Because I don't just miss ng'aki oyo togokwana nere ng'aki akororekana. I don't have that. Inche ntagete koigwa ng'aki eriogi riaye ng'aki naende what are we talking about? Period. And I'm set and I'm comfortable with that. Wow, wow, Yes. amazing, amazing. So egento ekenene nogwancherana. Itabe, itabe. Ehe. Yes. Now, Mheshimiwa, Yeah. ah, ase eng'encho yaye otiga ngo tosoe ase amang'ana y'oborai, Yes. aye nomo MCA, na eh, ritang'ani kegima ekero togochakera ase amang'ana y'oborai, omo omo MCA ore nominated, ngasi ki eye agokora? Abanto mbare batamanyeti etofauti. Mhm. Omo MCA eh, ngotwara tore ekero assembly iga aria, ntobwate baria bare elected, like Kisii County tobwate 45 of them. Yes. Toward tobwate 45. Korwa ororo ngotwara tore nominations. Aba bare nominated bagoserve special interest, amagani abeene, like ntobwate abaremavu, ntobwate ethnis ethnic, alafu na gender top up. Gender top up eye egocha ase eng'encho ya oko observe erule eria ya two third gender rule. Yes. Bono, inche igo nde ase ensemo ya PWD, and we are three of us, myself am there, ntobwate omweshimiwa Hellen Nyamoita, na omweshimiwa Nicholas Orina, o UDA, Nyamoita are UPA, na inche no ODM. So we are there Ase engencho y'ogotetea aba abaremafu baminto, amagani abo naro, eriogi riabo ntakeire rigwekane, na eriogi eri igo rikoigwekana ase engencho twabekire twa twatenenire before the floor of the house, togoteba ng'aki mbari bare isiko iga aria, batanyorete ribaga eri, Nyasaye otoire ogwancherwa titwasoire imaa, Intwe tokobawakilisha. intwe tokobawakilisha. Eriogi riabo ndiriri, amagani abo narari, keria kebarengete, we fight for it, so that banyore. Bamanye ng'aki obisi gete neyabo, na gento gete nekiabo, ng'ai kegotoka, naende nsa ngapi, naende nkere ki. So that we bring it down to them. That is majorly egasi ya omonomini, especially bono PWD I'll talk because that's where I belong, nokogenda koigwa eriogi ng'aki baria bare isiko iga aria amagani abo naya. Tindi gonkwerania maega inche ekero naruete after nakorire esukuru eywo emeuko, nkairana nkaba 2017, inche naboreti chikura. I was in the Bono ballot. chiri chiokorigia. Chiri chiokorigia entebe nchoru. Buna bono iga omweshimiwa one bwe ward akorokwa omweshimiwa Steve Arika. Steve Arika. Eh, my senior naende nsigete sana. Yes. 2017 I was there, he was also there. Akaba namba ibere inche I went in my 9 out of 21. So nanyorete chikura echi nanyorete. Challenges nchiarenge ekero nkorigia chikura echi. Abanto bakoria gose ng'a I mean omonto otari korora. Ng'aki agocha gotokonya, ng'aki agocha gotokorera egasi, nonya ebinto biaito mbikoigwa, nonya chibesa chiaito nchikoigwa. I used to crack a joke nabate ng'a gaki, iga aria chibesa tokoegwa in a fund, chibekire in account ya kwamba this is a development fund, chie ward. Tari egoti ime ngocha kobeka igo nchobere korwa maega, ng'a tindochi ontabori. So I used to tell people ng'aki, don't concentrate on my disability. My motto, nonya bono buna ngokwana, is ability beyond disability. Tintageti omonto arigererie oboremaru bwane atige korora eability eria mbwate. You know, I believe ng'a my ability is more dominant than the disability. Disability na amaiso oka. So the rest of the organs and everything else, they're perfect. You know, give the potential. You know, ing'e potential and give me challenges. Korigereria Ekero o prove the potential and ability in me. No, so basically, yeah, yeah, omonto nomoremabu. So nkaboria chikura ekero ntanyore 2017, ngakiria amache, ngateba ankio nkande. Bono 2022, I was equally geared koboria. So it happened tarehe tisa, I remember very well, tarehe tisa January 2022, omokutano okaba Nyankoro grounds. His Excellency the Governor, Simba Arati was there, his deputy was there, Mheshimiwa Robert Musalia Munda, there was Mumwe Munyonga senator. So I presented myself ororo inche muna onde bwensi. Ne crowd kiarenge more than 6,000 people. So ekero naika ororo, egepindi kegeka ng'a aspirants. I stood because in between nare naboreti 2017 naboreti on a Kanu ticket. In between ya 2020 ODM as a party bagachaka disability league. Ekero bachaka ODM disability league, I joined and decamped from O, from Kanu ngasoa ODM. Ekero nasoa ODM bakanchora buna omonyakerogo bwa abaremavu Nyaribari Church ase sub county. So igo nachete ororo buna e aspirant ndaete koria ekerogo korwa ODM even ward. Yes. Ekero aspirant twarangerigwe, I stood like others. Nkatenena ngakwana, ngateba naboreti nkadecamp from Kanu, nkasoa bono ODM and am eyeing for the same seat on an ODM ticket. Nkaenda nkaisaransa ekerogo Yes. back. Hardly did I know ng'a Nyasaye otomire omosamaria okorokwa His Excellency the Governor Simba Arati. Ekero naisaransa aria, ekero gavana atenena nkwana are, agateba ng'a omongwana nare okwana igaa ore omouko. Ng'ai are? I went nkaenda motu once again ekero naenda motu nkobua ng'a inki inki atagete ngonsera atagete Abaisa bonsi. abaisa gonsera in public so I Ase went abanto baroche. ase abanto baroche Eh. bansere ng'a tos- tosange naintwe toe keki so I went there ntamanyeti ng'a inki agontebia Ehe. so ekero naika iga aria akaboria in fact crowd ng'a omongwana one omane natende agatebia DG omosio omonde okoboria omongwana oyo kweri nabore chikura abanto eground egashout yes naborete in fact he told me and I want to respect him and thank him for this agante ng'a drop ambitions echio obwate chiokoboria because electoral act laws echire ng'aki ekero okoboria you you vie mpaka etebe togocha konyora chances chiogotwara nomination because you will be time barred agante ng'a don't vie Work for the party will be consider you for nomination once he wins. Nkarua abwo rituko erio kimaete ng'a bono inche igo nkokwera ase ODM Ogokwera na ekiama. Team Simba. Yes. Buna Simba arete aya obomaene okweri inche I was shocked gocha konyora ng'a erieta riane riabere gazete na inche ng'a Just like that. Just like that. Otamanyete geke. Because in between iga ngana gokora egasi ngana gokora egasi mpaka I want to thank him in a very special way. Ehe. Nomination fee injaminete because we need like 25,000. Yes. Echitarengo. Echitarengo. I wake up in the morning naisaransa isiko. Omwaso gokora nasoa nyomba. Embura kegotu nasoa nyomba. Naende nkora sana nasoka. So ekero bono yaza ng'aki we are applying for the nomination nkanyora ng'a timbwati besa echio. Simi ngoaka you have filled the forms but we need money. Nkanyora omo chairman o Kisii County Mheshimiwa Kerosi Ondieki okong'akera okombori Michael kwanyora chibesa nkamotebia tindanyora. Naki bono tokwana nomination gose ekwere aa? Nkamotebia bono igo onye nkiarenge kiane Igo- igo- igo nkeri kiane. Endo ekero naki nobwate osimba? Nkamotebia osimba, timanyeti narakoenda oo lakini tekombora ng'aki otagete? Nkamo agantebia ng'a take a bike go there you will meet the rest morore ng'aki arabakonye. Inana kwana motondo before I went ngatrace enchera eye na epikipiki ngaika motondo. His Excellency the Governor in fact amabera abwate agatiga Nyasaye amosenie. Akatokonya we were eight in number. In fact he gave us 20,000 each in cash because you know out of the 25 25 akatotebia ng'a bono tingobaa chionsi. And indeed that's true. Naende- naende- Naye ekarakari ekero ore ng'aki notagete egento eke. So he gave us 20,000 in cash kera omonto okobeka ase esimu yao omanye gotoma Orange House. So ngatoma nkagenda oo tokachora chiform like that ekero mpaka bono eprocess yagenderete ngacha konyora ng'aki my name has been gazetted Anyway. and we are working with them. Once again naende congratulations. Now mheshimiwa, Yes. eh, nki oratebe gose challenges ki echi abanto aba iga PWDs babu mobwate iga iga ase ecounty ya Kisii kero kende chitakeire koba addressed? Okay, one thing um, challenges nechinyinge lakini immediately buna nasoete iga ngakora like 2 weeks leadership wrangles nero ase abaremavu abanyene oborai nkobunu bore ng'otakire koba president ng'otakire koba chairman gose egento ekebere ekio so the first step natebete and I want to thank at this point in time omochie Steve Arika because he helped me meet them tokarigia evenue St Vincent tokagenda togaisaransa na leadership ya abaremavu tokababori. Ninki? Because I am not, I'm going to work with them. Goika anyore omonto oyomo oria ogontebia ng'aki amagani are iga aria Naya. naya. So that nainche namanya konya forward before the floor of the house. I'm not shy mentioning them, ntobwate omweshimiwa omosike Kennedy Kombo Nyambega, Yes. togatwara Joseph Nyakebako, na totwara George Manani. These three guys, the, kera oyomo obo, iga abwate efaction yaye. Abwate abaremo abo bare inclined ase are. Eki negento ekemo ntagete ko ko put down and down and I bury it once and for all. Because ngateba ng'aki ekero oywo onye nyakebako orangeria, orangeria baria baye, aba bakomboka ngai batigara, komboka orangeria, orangeria abaye, aba bande ngai batigara. So, nkabatebia ng'a let us sit and in fact togaisaransa, we formed a task force which is yet to come back to us, etotebie ng'aki bono buna twakwanete these are the deliberations, Indi togokora obochori bwo bw'eleader, eleader oywo omo Omorai oyomo bwe county engima. Yes, bwe county engima, ogotenenete abaremavu, to togodeal nere buna intwe baria tore emari in the floor. Eyio ne challenge eyemo erororo ase abanto bamenyete na oborema, PWDs, Yes. oborai. Aha. Now, ekero kende nki omonto kawaida omoremavu agoetera? Okay. Nki omonto kawaida? Abanto aba bamenyete na oborema, ngoetera bare amange and for one thing abanto bare kobegena the ability egento kende nateba ng'a there is ability in them, omonto okorigereria gwaconcentrate na oboremavu, kwarora ng'a oyo ndache amaye gose na emeremo eye, ng'aki agocha goikara bono obisi igaa, nsangapi agocha gocha, ng'aki agocha korora, like me bono, omonto nabo agotebi ng'aki otarora ng'aki agokora egasi, but bono agoteba ng'aki I do computing, I do braille, so I can do my things. So. Ekero bono kwanyora ng'a nonya job opportunities, omonto nkorigereria ogoteba ng'aki yaya omoremavu ng'aki agocha konyara Gocha gokora. gokora egasi. Moe asinyu, ekero asinyiru then I mean Nonya teri goteba ng'aki ng'a intwe ntwakoa, naete osinyu. yes ntwakoa gwa gwakora ki? Gwasinyu. Lakini tobaisa goasinywa ng'a takonyara, aye moe emosinye. So echallenge eyemo neye ng'aki abanto mbario yaani confidence ya abanto teiyo gocha ase tore. Bakori bateba ng'aki yaya tokonyara we ome omerema. So naki toete go plead to the people ya kwamba gaki toitabe eki tore totegerere you know once you give time and otoe ogoto ototegerere you will pick something and then you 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 will compare your notes otebe ng'a ukweli oyo nabo agokora akore egento gete. So inche buna nasoete iga aria in fact we are being given three opportunities kera omo MC irrespective ng'a nore nominee gose nore elected. Ase ofisi eria ngocha koa iga aria I have a PA oyo onkoba gocha naende Nyasaye ogocha gonsesenia nkonyora akagari nintware entereba. So esecretary natebete ng'a must be a person living with disability. Nka subject ase forum eye twabwate abwo St Vincent, abarai abwo, nkabatebia ng'a ase eng'encho inche interest yane iga aria am serving persons living with disability, I want ribaga erio moong'e aige omoremavu gose ecaregiver obwate omwana omoremavu gose omoibori omoremavu obwate omwana oye ore upright orakore ki? Omonto feel it the pain Yes, the pain. Actually there and there baganchorera omosubati oyomo. Mheshimiwa, have, have you always been this positive in your life? Because ekero ogokwana na igo igo ore omonto ore positive sana na obogima. Have you always been like this gose situation yago yachencheti eh, enchera okorigereria obogima? Bono nere boosted more Oh. eh, compared to the time I was sighted. Eh. Bono because eh, naki agoteba ng'aki I'm now living to the reality. Yes. I'm living to the reality naki bono ngokwana with a lot of authority and confidence naende nkwerora kabisa nkweaka egokuba ng'aki mimi ni kipofu lakini kipofu ambao ni shujaa. Alright. Yes. Ng'a ni shujaa kweli. Yes, No, yes. mheshimiwa, Yes. ekero omonto akoigwa ng'a gose abanto bamenyete na oborema, egento egetang'ani gose ebicha entang'ani omonto akobeka ase obongo neri ng'a gose kero kende omonto oremarete amagoro, gose omonto oremarete amaboko. Yes. Ase obwakare nki oratotebi o- omonto koba considered omolemavu, Okay. m- monto ki oyo? Omolemavu nomonto obwate amapungufu, yaani otamanyeti enchera ya kawaida. Ntobwate different kinds of disability. Ntobwate physical disability, okonyora omonto abwati okogoro, tabwati gose na okoboko. Twamanya gotwara hearing impairment, omonto oyo is deaf, tari koigwa, ogotumeka sign languages. Twamanya gocha totwara visually impaired, that's my category, tindi korora. Ntobwate abinto bakorokwa albinism. Yes. Bamenyete ne risanku rire light skin. Yes. So nabare barabwo nabaremavu. Ntobwate autism mbaro. You know, it is a categories ne chinyinge chire. So okonyora ng'aki there is something that you are not doing normally. Buna- Like, buna yeah, kawaida yeah, the way you should be doing it bono ogoekora naki ribwate ng'aki you are able but differently. Yes, you are able differently. So chicategory ne chinyinge chiro and we include them bonsi tokobaita bang'a nomoremavu irrespective of the nature of your disability. Aye nomonto onde. Na go qualify for that naki kwarora omweshimiwa Steve Arika and I want to thank him for that naende mborie aba MCA bande ba echo Yes. egento omweshimiwa Steve Arika akora ebe nigo aria, iga ache ndakarigia abanyagitari bagacha gokora assessment ya abaremabu because abaremabu baria nabo barabe mbaika KTRH bachie gokorerwa assessment lakini ere akaenda Akabairera huduma ang'e nase. akabaretera you know akabareta mashinani togatwara omoyega twatwarete iga aria Ibeno health center Akarangeria abanyagitari, bagacha bakaba sensitised on the importance yokoba assessed egere assessment eyio egokonya konyora enational council of person living with disability card ekebande giaito nkero tokoegwa. Yes. Moremabu si moremabu mpaka otware ekebande keria. Yes. Nari eserekari emaete ng'a bono aye nomoremabu. Omoremabu nomanyire noro. Yes, na bokonyi bonde bwonsi bogocha mbori gochera monto ng'a noka okabutogete okogoro na otari korora lakini oterigeti, iga egocha nori bwerigeti. And on that same note egento kiarare bono tokobeka oborai obo nagotebia ng'a etask force egoaka for that unity, torosie ebiombe. Egere tomanye ng'a affirmative action fund ekero chigocha chichirengete omoremafu, chigende direct ase ebiombe ebi. Chimoikere. Chimoikere, ekero omoremafu are gose nibe nobwodi gose nse ense ward iga aria, chimoikere because tari bonsi bagocha ecounty iga bara baraitwe ecounty igaa. So, torwe ebiombe ebi. Tochake projects, ekero twerikire, tosoe ebiombe, tochake projects. Projects echi nabo togotuga nonye chingoko, tosimeke gose na emisi, like that. Ekero buna gwakwanire omokutano obete are ase ensemo ya ibeno, na egento ekemo nkere giesogeti gose egento nkere tokora iga iga ase society yaito ase chiamate chiaito, abanto abanto mbaro bado either abaibori gose abamwabo bakobisa aba abalemavu. Ekero kende timaeti ng'a gose nobosoku gose ninki okonyora omwana gose buna gwateba autism Yeah. iga abisire nyomba Yeah, iga yeah, aria nki okobatebia abanto buna abwo? Yaani nigo ntagete koba discourage in the strongest term possible. What you are doing, aye oitete omwana oyio obisete, inche narecha koebisa, anga tindi mwa MCA sahi. Narecha gotoka Nyankororo, ere His Excellency anyo andore ororo, because narecha gosoka ng'aki tindi korora ng'aki ngoika ororo. But I was so much courageous ngateba ng'a I must face the electorate 2017, nga face, kimaete ng'a they are not going to help me, lakini ngateba ng'a lazima nitachitokeza nte ng'aki there is ability in me. Bono omoibori onde bwensi gaki ande onsi ase otegerete, you are not doing justice ase omwana oyio obisete because nonya noe eserekari tekomoikera emokonye. Korwa oo I am sure mlemavu ase emiaka eye Nyasaye atoeire ogwancherwa for 5 years hatarudi kuwa vile nikiwa huko. Amen. Life must change. Yaani ntori gochia gotigara kabere eyio. Goika Because ogwanchoreria. if onye barenge enchera barenge ase eng'encho there was no representation from 2017 mpaka 2022 now that there is representation from 2022 to 27 a change must be there Alright. and we are not stopping at anything other than a positive change we must transform their lives Alright. yes Thank you very much mheshimiwa. Now, eh, obosemi obomo gochia ase maybe omonto oria otagete ko give up. Never say die. Be energized. Itabe. Gaki itabe. Teba ng'a yes it has happened. Nyasaye okorire aya. Itabe and move on. Tobaisa goesiereria. Yaani do your best. Nimanye egento nkere orakore irrespective ng'a ng'a noremarete gose There must be nokorete. something There must be for something. everyone. Yeah. Let there be no nothing ng'a ng'a bono aye oisaranse iga abwo gose oimokie esani oisaranse bosongo iga aria na eredio nyamasasi abere na ekebuyu buna gwaka chikonu gwateba ng'a saidia saidia no. And that's one thing omanyete we want to whip off abanto barabwo ba bono gosaberera iga aria bosongo we want omorembe atware dignity yaye ya kwamba soa ekeombe obe empowered oyo nagoisaransa aria osoe 10 shillings, 20 shillings nabo okoegwa rero mambia tokoegwa. So what happened after that? So be positive, eitabe and look for something you can do. Wow. Ebiombe soa, korwa oro funds are going to come, I'm sure funds are going to come, we will work kabisa na office ye women rep, no we belong, disability we belong to a women rep's office. So we will work, we know Mheshimiwa Donya Toto. Yani ntobasa kwelower our dignity so much to a beggarly, you know, kind of status. Tiga totoke ng'a nore ndio omoremafu ore, lakini nobwate enchinchu okoni, nobwate gose ebitanda okoni, you know there's something you are doing. Yes. Toisaranse etown iga aria nesani, no that one obwo na obochafu and we want to eliminate that. Alright. Yes. Omweshimiwa ah, bono iga korwa obogima bwao bwa chenchi nkwantebie ng'a goika otare na omonto bono iga eh, ePA yago ng'aki gwamotebia akorokwa? EPA yane yakorokwa Pius Waro Omari, is my brother nere okombwati ase eng'encho ekero ntari korora bono you need somebody you trust so much naki ekora ngotara nere Alright. naende na omonto bogosira okorene. So by now ande onsi ase ogochia goika mobe nere. Mpaka mbe nere. Alright. Gose amagani ane naye abene, neba nonya ekero twachete induction Mombasa, he was with me. Alright. So all of the time no are na inche, ko ensure ng'a I'm safe. So no nonya nere obogima bwaye bwachenchire ase eng'encho now he has to be with you. Yes, bono eh, lazima abe na aba- abarai. Abe abe na Lazima viongozi. abe na viongozi. Eh, ataishi kama kiongozi. Ehe, Yeah. mbuya mono mheshimiwa ase eng'encho yokorosia chingaki egochaka iga ase Egetembe TV ase omorobori bw'ekabira ogosanga gwatosemeria amange igoro y'abaremavu na definitely gwatoira obosemia obuya ase omonto ori kero kende konye o give it up Up, ase obogima. Thank you very much ase eng'encho ye chingaki chiago. Thank you so much, sir. Nogosaba kwane ng'a naende ekero torakoganie I'm most humble. otoke. I'm most humble. Ehe. Any day and time. Nonde ma. Alright. Ekiunga ki'omogusi. Gokogenda okware Mheshimiwa Steve I will say, Arika. I will Mwanche say. omorigereria obuya mono ase eng'encho naye koira chingaki chiago gosangana intwe korwa omoroberi bw'ekebiro ochagete goika chingaki echiga. Ase emitandao ya Facebook genda gotobwate buna Getembe TV eh, boigo na ase YouTube Getembe TV Kisii. Inche nkorokwa Ensara Joseph Mose nigo twagasangire na Omweshimiwa Michael Moseti Omonominated MCA korwa ase eward ya Ibeno, naboigo bono iga obwate ekerogo giokoba omoteneneri bw'ecounty engima ya Kisii ase abanto baria bamenyete noboreba. Onye toikereretie omoroberi oyo iga, genda ase ensemo ya YouTube Ensara Joseph Mose gose Getembe TV Kisii erinde oyorigererie ase oboagare naende ase ase omoroberi oyo obekire bwensi pi. Goika naende Jumapili egocha. Bye bye, aye nomonto omuya, genderera korigereria ekeonga kia mwamogusi, aiga nokonyora amang'ana akogomanyia na akogosemia.